Salom, i omna kim ciat ah i dam kim tek hia guai? Khatvei i omna mun tek panin ah Salom kici dih ni ei, Salom. Topa in ah i omna mun ciat ah a neu pen pan a lian pen dong ama kiang pan hong pai Salom nopna thupha hong pia ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Pasian kammal i kipulak ma-in ah a masa in ah zaksak ding khat om ahih manin ah makai lam, siate, upate lam panin ah zaksak ding khat om ahih manin ah hong zasak masa ning in. Khatna ah, tuni ciang Topa thupha tawh biakinn ah i kikhop theih loh hangin sawma khatte, cikpiatnate ahi zongin ah hong kipiapia omin, siate tungah ahi zongin upate tungah zong na kipia hi. Tua ahih manin ah a piakhia nuam peuhmah in, sawma khat ahi zongin ah cikpiatnate a pia nuam peuhmah in ah upate tawh a kinaite in ah i kinainai in ah kipia thei a, makai khat peuh tungah zong kipia thei in, tua lo i siate, Sia Lian Bawi ahi zongin, Sia David ahi zongin, Sia Haute, Sia Thangtate, Sia Ma Cing Nute tungah zong kipia thei hi. I tel loh a om leh amaute hopih in ah kicontact a thu kidong thei hi cih zong a kizasak nuam hi hang. Topa'n i zaksakna bangin ah thupha hong piaksak ta hen. Lungdam hi hang. Tu-in ah Pasian kammal lamah pai ni in. Tuni bang thulu hong teel ka hiam cih leh, i dinmunte kingaihsun pha ni. I dinmunte kingaihsun pha ni. Khatvei i omna kim ciat pan i ci khawm dih a guai. I dinmunte kingaihsun pha ni. Hi in ah Lai Siangtho pen Haggai a lian 1 a neu 5 kong teel a, tua ahih ciangin vanglian Topa in ka hong cih in ah, tu laitaka na om ziah uh limtakin kingaihsun un. Khatvei sim lai ni. Tua ahih ciangin vanglian Topa in kong cih in ah, tu laitaka na om ziah uh limtakin kingaihsun un. I simkhiat Pasian kammal in a thakin nangmah le na innkuanpih ahi zongin, na lawm le gualte ahi zongin ah hong hopih ngiatna hong hi ta hen. Lungdam hi hang. Tua Pasian kammal i simna sungah, tua ahih tak ciangin ah vanglian Topa in ah kong cih pen, tu laitaka note omziate limtakin kingaihsun pha un. Bangci danin om na hi uh hiam? Na dinmun uh bangci dan ahi hiam? No le no kitel na hih man khatvei kingaihsun unla, ki-en pha kik un ci-in ah Topa kammal in hong hopih hi. Tu laitakin COVID-19 hangin ah mun tuamtuam, gam tuamtuam ah mipi omna, kikholhkhopnate ahi zongin, biakpiakna kikhopnate ahi zongin kikhak in ah, tu laitak online ah i et takteh biakinn ngai si nge maw, kikhawm nuam ta sia nge maw, lungleng ta sia nge maw ci-in ah tampi in gen hi. Ute naute, kikhop theih loh hun takteh kikhop ding, kikhop khopna, biakpiak khopna a manphat lam kitel hi. Tua ahih manin tu laitakin biakpiakna piakhawm thei loin inn ciat ah omin zong vak khia thei lo hi hang. Pasian aw ngai-a biakpiak dingin biakinn i pai hunte pen a manpha mahmah, a hampha mahmah hunte ahihna le ei mahmah a hampha i hihna pen nakpi takin ah tu hun in ah hong genkhia hi. Tua ahih manin i nuntakna kingaihsun pha ding hi hang. Ute naute, bang thu hong gen nuam ka hiam cih leh, khatna ah thu um mite, ei a thu um sate, tua ahih kei leh thu um innkuan sung panin a khangkhiate, mate, tapidaw Khristian innkuan sung panin a khangkhiate, tuate in ah a masa in i ngaihsut ding, ei mahmah in i kisittel ding ka deih in bang hiam cih leh, mi pawlkhat nuntakna i et takteh gupna thu don loin, Pasian thu awlmawh loin ki-om hi. Ahi hangin ah tua a thu don lote zong pen a nial vava, bangci dih a nial kei a, a kosia zong hi kei sam lo. Ahi hang awlmawh lo, phamawhsa lo. A zing lamah e, khatvei lam ciang e, mai kal ah e, mai kha ciang e, tu laitak dinmun bang tawh gen dih ci lehang, mai kal ciang kikhawm ning i cih pen tun a kikhawm thei lo i ve. Thu ngen hi hang, Topa lampi honsakin i kikhop theih ding, i kikhop kik theih ding pen i lunggulh pen hi. Tulai dinmun bang tawh en ding hi leng ute naute, i ut hang kingah lo. Mate. Tua ahih manin ah gupna thu, Pasian hong hehpihna, Pasian hong itna, Jesu hong gupkhiatna thu a kigenpih tak ciangah a thudon lo kiuhkeuh om mawk thei ahi ve. Hun hong paipai lel in ci a, maikal ah hun om lel in ci a, maikha ah hun om lel in ci a, maikum takte zong kigen lai lel in ci a, a kigen thei nawn lo hun hong tung kha ding hi. Tulaitakin i kikhawm thei kei bek a, Pasian thu kingai thei in, Pasian kammalte kisim thei in, online-te pan Pasian thugenna, Pasian phatnate ngaikhawm thei lai hi a, phadawm lai hi. Hih sangin ah kialpi hong tungin a dahhuai zaw ding, hih sangin a dahhuai zaw ding dinmun ah Pasian thu kiza nuam mahmah in, Pasian thu kidangtakin kilunggulh mahmah hun hong tung ding a, koi ah lungdamna thu kigen ahi hiam? Koi ah gupna thu kigen ahi hiam? Pasian hong itna thu koi panin za ding ka hiam ci-in dangtakin ah lunggulhin kiko in a kizon hang a kimuh nawn lo hun hong tung kha ding ahi. Khristian innkuan sung panin khangkhia in, Tapidaw innkuan sung panin khangcingin, nu le pa piangthakin, a tate bangmah thu awlmawh loin ahih kei leh nasep manlah lua mahmah in, off day zong ngah ngei keng e, i nasep gim tawh ci-in Pasian thu ngaih ding, biakpiak ding awlmawh kha loten tunin a thakin kingaihsun pha ding hi a. Hebru a lian 2 a neu 3na sungah bang gen hiam cih leh, tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu uh hi. Hotkhiatna thu don loin om leh bangci suahtakna om thei mawk ding ahi hiam? Tuate sungah bangci, Topa mahmah in hotkhiatna pulak masa hi. Tua khit takteh sawltakte in hong pulak hi. Tua khit takteh tun a thu um mite khat le khat kipulak hi hang. Pasian in hih thupi a sak mahmah lungdamna thu hong gupkhiatna a Tapa Jesu Khrist hong pia a, tua Jesu Khrist in nang le kei tangin ah Calvary mual tungah sihna hong thuakin a sisan hong buahin, kibawlsia in, liamna baina hong thuaknate don loin i om khak leh Pasian in thupi a sak mahmah, en thupi i sak kei khak leh bel lauhuai kha mahmah ding hi i dinmun pen. Hih hun sungah hun ngah lai hi hang, ute naute. A thudun lo mi, a awlmawh lo mi, a kigingkhol lo mi bangzah i om kha tam ci-in ka na ngaihsunsun mai hi. Leitung vai tawh buai lua, gupna thu don man lo, Pasian kammalte sim man lo, Pasian thu kigennate ngai man lo, thu ngen man lo. A tawpna ah kisik kik theih nawn loh hun hong tung kha ding hi. Tua ahih manin tu laitakin ah biakinn i pai theih loh hangin awlmawh thei lai hang a, kisik thei lai hi hang. Tua ahih manin sanggam kong it sanggam u le naute aw, gupna thu thudon loin na om khakna panin, zing ciang na cihna panin, maikal ah, maikha ah, maikum ah na cihnate panin tunin hong kihei kik dih in. Jesu min tawh kong sam ngiat hi. Korin nihna a lian 6 a neu 2na sungah bang gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Pasian in a hun hoih a tun ciangin note a hong ngetna ka hong ngai a, kong hotkhiat ni ding ciangin note ka hong huh ding hi, na ci hi. Tua hi a, tu hun pen a hun hoih hi a, tu hun pen hotkhiat ni hun hi ta hi. Tu hun laitak, tuni laitak hotkhiat ni, hotkhiat hun hi ci-in Pasian kammal in ah hun hoih penpen hi. Zing ciang zong hi kei, tu hun laitak mah hun hoih pen hi ci-in hong gen hi. Covid-19 hangin ah kipatau tekin online ah i et takteh leitungah thuging, sihna, natna kilawhna Italy gam bangah tam pen hi. A si zong mi tam mahmah hi. Zato nangawn ah lupna kingah zo loin a pualamah kingak dimdem hi cih bangin ah mulkimhuai mahmah, lunglenhuai khuangaihhuai mahmah in i mu hi. Tuate gen ding ci leng i theihsa hi, ute naute. Tua ahih manin zing ciang bang piang ding cih zong thei kei hang. Tua natna a om zenzen loh hang ni khat ah a pongmana a si pen leitungah mi 170,000 val pen ni khat ah pongmana, hih Covid-19 a om ma pek a zong pongmana a si den hi mawk ahi. nuntakna a bei hi den. Tua sungah nang na kialkhak nai loh pen Pasian in deihna nei a, tua pen tunin gupna nei hi. Ka tapa ka tanu aw, tunin kikhel in, sisan tawh kong leisa hi, ka kiang hong ciancin hong sam ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. A awlmawh lo, a thusim lo, a awlmawh khengiat lo, a thudon lote tunin Topa thu thudon ta ding hi hang. Praise the Lord. Amen. Kigingkhol ding hi hang. Zing ciang bang piang ding, khon hoih zaw ding maw, sia zaw ding thei kei hang. I khut sungah zong hong kipia kei. Tuni a hun i ngah pen bek ei a hi. Tua ahih manin tunin gup ngah kitel sawm ding hi hang. Nang le nang kikhemkhem sawm nawn kei in. Pawlkhat pen piangthak nai kei teh, gup ngah kitel nai kei teh, khamuang nai kei ve cin aw cin deihsakin gen le hang, a kam tawh kineih khek hi. Sawt peuhmah tai a, tuate khong i theihtheihsa hi. Mi i khem sangin ah ei le ei i kikhem pen, khem veve te lakah a kisum penpen, a hamsia penpen hi zen ahi. Tua ahih manin nang le nang zong kikhem nawn kei in. Halleluiah. Na hih bangin Topa mai kipulak in. Praise the Lord. Tua ahih manin ute naute, tuni in i Pa Pasian kiangah zuan kik ni. Awlmawh lo, thudon lo i omnate pan i Pa kiang zuan kik ni. I Pa kiang pan i taimanna panin ciah kik in ah i Pa kiangah zuan kik dingin Jesu min tawh kong zawn ngiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin i umzia, ei mahmah i dinmun, midangte in hong telpih lo a, ei mahmah in kitel pen hi. Hong kingaihsun pha in ci-in ah khatvei kong gen nuam hi. Topa Jesu mahmah in ah gentehna na gen in ah, hong pai hun ding, a ni ding, a nai hun ding a kitheih loh zia, hong pai hun ding takteh thupiang ding teng hong gen a, tu hun ah zong Topa in a beel dak hong tumtum hi ta hi. Ahi zong a ni le a nai hun peuhmah pen kuaman thei lo ci-in na gen a, nungak 10-te tawh zong na genteh in, a pil nungak nga le a hai nungak ngate tawh hong genteh in ah, zi nei thak ding pa a zi neihna munah hong pai ma-in nungak 10-te a dawn dingin ah kithawi uh a, a pil nungakte in ahih leh a meivak nading a lalcin tui sungah namgim tui, a meitui a dimtakin thun in ah kigingkhol uh a, a hai nungak ngate in ahih leh a meitui thunkhol loin a om bang un ah om lel hi. Zi nei ding pa hong tung hak lua mahmah ahih manin a vekpi un ah a pil ngate le a hai ngate lusu in ihmu kha pak uh hi. Tua leh awging khat za in zi nei ding pa hong pai ta hi ci-in ah kikona a zak uh takteh a vekpi in hong tho uh in ah, a pil nungak ngate i a meitui dimsa in om ahih manin amau a dawn dingin kithawi a ready sa hi ta hi. A hai nungak ngate in ahih leh a meitui uh thunkhol lo ahih manin a pil nungak ngate kiangah na meitui uh hong hawm un a cih takteh, no hong hawm leng ko a ding zong kicing lo ding hi ci-in, no a ding va leitawm un ci a, a leitawm kikal un zipipa hong pai in, a pil nungak ngate tawh mopawina innti sungah lutkhawm in ah kong kalh uh hi. A hai nungak ngate a nungsangah hong pai hong tung uh in, Topa, Topa aw, kote zong kong hon in a cih takteh, note kong thei ngei kei hi, ci-in na gen hi. Topa Jesu in tua mah bangin mihing tapa zong hong pai hun ding kigenkhol thei lo hi ci-in ah Lai Siangtho ama kammal sungah hilhkholhsa in hong nusiat a, hong gen khin hi. Tunin kong it sanggam u le nau aw, tua mah bangin i Topa bang ciang hong pai ding hiam cih pen a ni le a nai hun kuaman thei kei. Ka neu lai pekin a kigen hi. Ka pai theih lai, belbel laitakin thu ka ngaihcil theih lai pekin nuam pek a kingen hi lo hiam ci-in awlmawh loin om kha kei in. Zi nei ding pa a tun hun ding kithei khol loin nungak a pil nga le a hai ngate ihmun lusu kha in a om mah bangin nang zong a kigingin na om khol ding kong deihsak hi. Bangbang piang ta leh lungmuang khamuang takin, si lecin zong vangam tung ngei cin khamuang siuseu in lungmuang takin na om ding kong deihsak hi. Tua ahih manin nang le nang kikhem nawn ken la, tunin na hihna bangin Topa mai kipulak in. Halleluiah. Halleluiah. Papi na hih leh zong, zi le ta nei khin na hih leh zong, na zi na ta mai-ah zum ken la, pasal nei khin ta nei khin na hih leh zong, na pasal na tate mai-ah zum se ken la, na nu na pa mai zum se ken la, na tate mai zum se ken la, Topa mai-ah na hih bangbangin kipulak in. Praise the Lord. Amen. Korin nihna lian 6 a neu 2na sungah, tuni pen gupna ni hi. Tuhun pen hun hoih pen hi a cih mah bangin tuhun pen hun hoih pen hi. Tua Jesu Khrist tuni-in Gumpa Topa in na sang hiam? Roma lian 10 a neu 10na sungah bang hiam cih leh i lungsimah i upna taktak hangin Pasian tawh kipawl theihna kingah a, i kam in i genna hangin hotkhiatna a kingah ahi hi, ci-in Roma lian 10 a neu 10na hong genkhia hi. Na lungsim takpi tawh, Korin nihna a lian 5 neu 21na sunga Jesu Khrist pen mi khempeuhte i mawhna tangin mawhnei kisuaksak hi ci-a, kei tangin tua Jesu mawhnei kisuaksak hi. Kei a khempeuh a man pua khin a. Halleluiah. Kolose lian 2 a neu 14na sungah tua mawhna khempeuh singlamteh tungah kilhcipin a beisak hi a cih pen, kei a dingin ka mawhna Jesu in pua-in tua singlamteh tungah kilhcipin beisak ta ahih manin ka mawhna om nawn lo hi. Kei hong Gumpa pen tua Jesu Khrist hi ci-in tun na san leh, na up takpi-a na kam tawh na pulak leh hotkhiatna a ngah na hi hi. Praise the Lord. Tunin Topa in hong sepsak pan hi lo a, tuma kum 2000 lai pek hunin a sepsa hi a, tua a sepsa na up ding bek hi ziau hi. Topa in hopih ta hen. Topa Kha Siangtho in namna mun hong lawng ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Zing ciang thai ciang a cicite aw, ci nawn kei un la, tunin Jesu Honpa Gumpa in sang in. Amah mawhnei kisuaksakin singlamteh tungah kithatlumin a sisan hong luanna pen nang a ding mahmah hi hi. Mi khempeuh, leitung mi khempeuh a ding ci ahih manin nang a ding zong ahi hi. Ama sepsa hi a, upna tawh na lak ding bek a kisam ahi hi. Praise the Lord. Praise the Lord. Tua hoih Topa in minthanna ngah ta in, khut beng Topa pahtawi khawm ziahziah ni. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Lungdam lua hi hang. Nihna ah Jesu hong gupna thu um loin a zahkote. Pawlkhat in Jesu thu um lo bek hi loin zahko beh lai thei hi. Luka lian 23 sung i et takteh Topa Jesu singlamteh tungah kikhai-in ama mawhna tawh a kikhai ding ahi mi nihte a ziat a vei a kikhai laitakin a veilama pa in midangte in a ko bangin ah bang na ci hiam cih leh, nang Khrist hi lo na hi hiam? Nangmah kihonkhia inla, tua ciang kote zong hong honkhia in, a ci hi. Luka lian 23 a neu 39na ah, nang Khrist hi lo maw? Nang Topa hi lo maw? Nang mahmah kihonkhia ve. Tua khit takteh ko hong hon ve, ci-in zahko bawl lai hi. A veilama pa in ahih leh, lawm aw, ei i hih leh i mawhna hangin a si ding ahi mah hi, ci-in a taklama, a ziatlama a kikhaipa in i Topa Jesu kiangah ko loin a lawmpa tai bawl a, Topa aw, na gam na tun takteh kei zong mangngilh ken maw, ci-in Topa Jesu in tua kipanin nang tawh Paradise ah i om khin ta hi, i om khawm khin ta hi, ci-in na gen mawk hi. Tu-in i gen nop pen kua thu hi zaw hiam cih leh a veilama kikhaipa hi. Topa Jesu a up lo bek hi loin zahko lai hi. Tua mah bangin sawltakte sungah a kizang mahmah ahi Paul, Jesu in Pa Gumpa in sangin a kikhel mah in ah Saul a kicipa Stephen a kithatlup khit takteh Jerusalem a om thu-um mite inn khat khit inn khat ban, a ban a banin pai-in a manin ah bawlsiatna a tungsak kawikawi pa. Siampi uliante kiangah Jesu a um mite a bawlsiat theih nadingin laidal phalna, a paipaina ah a kiphal theih nadingin phalna lai va ngen a, Damascus ah thu-um mite bawlsia dingin hong pai a, lamkal panin Topa vangin kapin hong tukin ah bang ci hiam cih leh, Topa ci-in tua khit takteh kua na hi hiam ci-in ah hong dong hi. Topa Jesu in nangma bawlsiatpa keimah ka hi hi ci-in na gen hi. Ute naute, a veilama kikhaipa in Topa Jesu ko bawlin, um lo bek hi loin ko bawl lai-a kisik loin si a, a ziat lama pa kisikin Topa tawh nuamsa khawm hi. Paul zong Jesu thu a um mi khempeuh that ding, bawlsiat ding kipanin a hanciam mahmah pa hi a, lamkal panin Jesu tawh hong kimu in, nangma bawlsiatpa hing a cih Jesu in hopih a, keimah Benjamin suante sung pan khat, Farisee-te sung pan hong khat ka hi a, ni 8 ka suah zawh ni 8 ka phak nin hun hong kiat pai a cipa in letmiau ta in, Topa mai-ah ahi bang kipulakin Jesu tawh hong kimu in, kisik ahih manin a nuntakna kikhel bek hi loin, Topa in zat cihtakin zangin lungdamna thu, kha khanlawhna lianpi a tunna a kizatna hong suak mawk hi. Tua mah bangin ute naute, Jesu Khrist um lo bek hi loin a zah ko bawl mite zong Jesu in hong it hi. Halleluiah. Online panin ah hong en kha a, a kisia kikte ciang a mu kha om kha ding hi hang. Jesu Khrist um lo bek hi loin a zah ko mipa nangawn, a bawlsiapa nangawn zong Jesu in it veve hi. Nong kisikna ka leh Jesu in hong sang hi. Tua ahih manin tuni-in na bawlsiat, na zahko khak Jesu in nang hong nusia peuhmah lo a, ama ang sungah lungmuang takin na om theih nadingin, amah tawh khamkhuapi-ah a mangkhawm dingin, minthanna a ngahkhawm dingin tunin Jesu in na hong sam hi. Topa in hopih ta hen. Topa Kha Siangtho in na lungtang hong lawng ngiat ta hen. Halleluiah. Jesu Khrist in pawlpi deidan lo a, minam zong deidan lo a, mi khempeuh adingin hong pai-in, mi khempeuh adingin a tungah mawhna kisuanin, bawlsiatna thuakin, sihna hong thuakin a sisan hong luang pa hi. Tunin zahko in um lo bek hi loin a zahko kha i um khak leh zong, a zahko kha mite zong Jesu in hong it hi. Tunin na zahko khak na up loh pa kiangah hong zuan inla hong ki-ap lecin, tua Jesu in hong sang hi, ci-in ah a thakin tha kong pia nuam hi. Halleluiah. Isaiah a lian 44, a neu 22na sungah, na thupalsatnate meipi bangin, na khialhnate meilum bangin ka phiatkhia khin zo hi. Hong honkhia khin ka hih manin kei kiangah hong ciah in. Praise the Lord. Halleluiah. Hong honkhia khin ka hih manin kei kiangah hong ciah kik in. Adam mawhna hangin Pasian tawh a kigamla khempeuh Jesu Khrist in hong honkhia khin zo ahih manin, minam khempeuh tawh ka kiangah hong ciah un, a ci-in Topa in hong sam ahi hi. Bang pawlpi, bang pawlpi, bang biakna, bang upna na hi zongin, tunin Jesu in ama kiangah ciah dingin hong sam hi. I Pasian in ama kiangah a zuan dingin tunin hong sam hi. Na hih bangbangin Topa kiang hong zuan lecin, sanlah a nei lo, guptuam a nei lo, deidan a nei lo Pasian ahi hi. Amen. Amen. Jesu Khrist in Zekhe mi khemkhem a mi neihsa, uangtakin a zah tampin a laksakpa, a mawhna maisakin kikhelsak hi. Mite in pampaihin, mite in a it het loh nu, Topa Jesu in Samaria tui khuk gei-ah a kimuhpih numei, pasal nga na nei khin a, tua na ompih zong na pasal hi nai lo hi ci-in a hopih numei, Topa Jesu in sanga kikhelsak hi. Tuni-in nang zong na hih bangin Jesu kiang na kipulak nak leh sanlah nei lo hi. Saul bangin Jesu um lo bek hi loin zahko in, bawlsia in, a thu um mite nangawn bawlsia in, kosia in na om hiam? Tuate nangawn zong Jesu in sam a, Jesu in sang bek hi loin kikhelsakin ama dingin zang hi. Sanggam kong it u le naute aw, tuni-in Pasian thu i awlmawh lohnate panin ei mahmah dinmun kingaihsunin awlmawh ding hi hang. Um loin a zahkote in Topa kiangah kihei-in i zahkonate panin tua Jesu kiangah mawhmaina gen a, kei adingin a zong kong bawlsiat Jesu, kong zahko Jesu kha, Jesu aw, nang zong ko tia kei mahmah adingin zong gumpa na hih lam ka tel hi ci-in lungdamna ko inla hong gupkhiatna na upa na kam tawh na pulak leh nang ading zong hi pah an. Tua ni pen nang adingin gupkhiatna, gupkhiat ni na ngahna, na ngah ni hi pah hi. Tua ahih manin ute naute, tuni-in i Pa Pasian kiangah i hihna bangbang kipulakin ama kiangah i hih bang tawh Topa kiang zuana a kisik kik dingin kong hanthawn nuam hi. I dinmunte kingaihsun pha ding hi hang. Nang dinmun pen ken hong theihpih lo hi ing. Nang dinmun pen nangmah kitel pen na hih manin nang mahmah Topa kiang na hih bang kipulak in ci-in ah, tuni hih teng tawh Pasian kammal tawh hih teng tawh tha a kipia nuam, a kihanthawn nuam hi hang. Topa in mimal khat kim a za a ngai mite hong hopih in hong lawng ngiat ta hen. Lungdam hi hang. Topa thupha nuam mahmah hang ei.